Er gwalleur zo digouezhet o ya war ma marchist. Er gwalleur zo digouezhet o ya war ma marchist. Kredit ya o lonkerien an dra-mañ 'z un dra drist. Kredit ya o lonkerien an dra-mañ 'zo un dra drist. Kriz ha kalet eo klevet kontañ deus ar gwalleur. Oa degouezhet an deiz all en tu neac'h deus al leur. An dra-mañ. Voilà. Ah, zo un delienn. Ya. Delienn, ya. Hag an dra-se Ur skourr. Ya. Amañ. El lagad. Ya. Amañ. Hennezh lagad ivez. Hag hennezh a roio fleur Ha frouezh benn-bol zo zeu. Ya. Hennezh zo lagad. Daou seurt lagad zo? Ya. Lagad o vdelioù emañ zo e lagad hag a zo brasoc'h deja hag a roio frouezh bol zo. Ha fleur da gentañ quoi. Ha koad deus a deus ar bloaz. Hennezh damse da bloavezh. Unan bennak eus ar brankoù da bordier. Brankoù, ya. Skourroù eus lavaret ivez. Brankoù eus lavaret ivez. Skourroù brezhoneg. Tamm war spern. Ar spern wenn. Spern gwenn eus mont d'ober Ya. Ya, me pell e vezont tont de frouezh. Pelloc'h, ya. Hag en dal ez eus moaien d'ober ivez defi war spern gwenn tamm an pergouez hag lakaat un intermédiaire là, maintenant, vous ket penaos eo. Unan etre daou, quoi. Ya, etre daou, lakaat de cognacier etreho hag e per frouezh daou pe dri bloaz da c'houde. Memes get ez essaie ger hag e c'est conclu. War nur geo kozh ez eus ket Tout on evel he. Goulenne c'hoazh petra eo amañ ar pezh zo en en dro da ar skourr. Ar c'hroc'hen, Ar c'hroc'hen. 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 Ya, ya. Hag an dra-mañ. Ur valafenn eo ar preon a zo en avaloù a zo ur valafenn. Preñved ez eus e-barzh? Carpocaps zo zo ur gwall preñv hag re hennezh zo gustum ober un toull war an aval hag da c'houde skoein da verzenn ken. Er preñv eo neuze. Ar preon, mab, ar preon a zo mab ur valafenn. Mais le carpocap zo, zo un insecte val quoi. Ya. E gustum nijal hag e mont da zefiñ. Ya, ya, defi a ra, ya. Perak evit empechet an prevenet Miret. Miret, miret. Da preñvet da sevel Da sevel par Klañvoc'h, C'est le plantain. Oui, le plantain. Eh ben, e zo, e zo, zo ivez, zo mat ivez evit, evit E an brezhoneg e vez lavaret stank ar gwad. Stank ar gwad? Evit ar peseurt plant eo an A sklañvez. Le plantain. Ah ya. Bet e peus peus trouet da da lez. En daien sklañvez Ya. Stankañ. A sklañvez. Ya, ya. Ah ya. An teol, teol. An teol honnezh zo ur blantenn util da gaout an hini deus c'hoant. Lakaat an delioù pe ar grichoù an teol da drepañ war an dour hag pa vez chankret a vez en avaloù gant ar peñso. Lod a ra kaol-mor da ra teol hein, e Kerne. Ya, ben Mais voilà. amañ, kaol-moc'h a zo ur seurt all. Sev neuze. Ar seo, ah ya, ah ya. An nevez. An nevez, ah ya. Ah, ya, ya. An nevez, an nevez. An nevez a zo deuet er gwez. Ah ya, an nevez. Imbonet eo bet a-wezenn-se ar bloaz-mañ. Evit ober an emboud-mañ e rank bezañ deuet an nevez par vezen deja abalamour ar c'hroc'hen a rank distagañ evit gellout lakaat an emboud e-barzh Jean ar c'hroc'hen dre ar c'hoad hag ar c'hroc'hen. Gwelet o deus tu. Emañ Ah ya, deus imboudet anezhañ. ya, ya, ya. Amañ emañ da ziskouez deoc'h an tamm Père ma président. C'est trop tard. Non, c'est un porte-greffe. Gwelloc'h goulenn da c'houde get ar raok. Ah, de genezh. Non, mais Mais c'est un grand spécialiste, alors moi j'ai rien à dire. Oh, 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 oh. Le respect. Oui, hennezh eo un emboud eo ma kerez ya. Te te c'hell te c'hoar brezhoneg mat petra met d'habitude e vez graet fin miz Ebrel a grefoù-se. E vez trouet ha de kolliñ mat ran meus ar c'hrohen. Hag amañ amañ e staliad voilà. An emboud e gwask. Ma mamm da sev da c'hellout. Hag e stenn un tammig bihan, tammig bihan ar c'hroc'hen kuit ar c'hostez hag e vez ken dekollet en tu ivez. Et vraiment, il y a cola. Voilà. Ez lakaet morse Ta, ta. Et, Neuze beget miz Ebrel. Stagañ vraiment. Ah, da c'houde, ah non, non, eus ket lakaet koll. Non, ez dal a vez ober an dra-se. Voilà. Grefet eo. Mer a zoare zo da ober Penaos lavaret grefet e brezhoneg? Ah, oh, oh, imboudiñ toare, mais... Evit d'ober diwezhatoc'h bremañ ar sev rank bezañ loc'het. Setu neuze la greffe a couronne. Pelec'h peus desket? Pelec'h ho peus desket c'hwi imboudiñ emañ-se? Ar re gozh re a ivez? Me 'm eus bet kaozeet e bloavezh c'hwec'h pe seizh ha 40. E Lesneven, journée rurale, ha me 'm desket el livot. Livot, skol spécialisée. Me 'm eus desket e pedenn c'hover va gouje en Algérie. Gant un pied noir, un taol Et 'm eus ket kollet tout amzer. Ah ouais, ouais. D'abord peus lavaret an dormañs. Penaos Penaos e lavaret dre brezhoneg? Bet e vez, daou seurt zo. Pa vez ket a bretoc'h, vez ket a eil pousañ. Hag a vez ket dizatoc'h a eil dormañ. A eil pousañ a loc'h eus tu. A eil dormañ ne loc'ho ket goude bloaz war-lerc'h, pa loc'ho nevez da. Mais alies vez ket a eil dormañ. Ar roz vez graet da eil pousañ. Me 'm eus graet e bloavezh 37 on aet da Nivod. Hag em eus graet daou vloaz ha da c'houde digor da vrezel. Tout ar skolaerien eo aet da vrezel etu em chom e gêr. Hag on chomet bloaz e gêr hag da c'houde on aet d'ober bloaz all. Ha petra zo c'hoazh un arz zo petra e brezhoneg? Penaos e lavarez? Ar bevarenn petra eo? Pevarennoù. Eizh bevarenn d'ober an derez arall. Eizh, ya lavar kreñvoc'h? Eizh, eizh bevarenn d'ober an derez arall. 625 mètres carrés. Evit, Ya, ya. Ur bevarenn, ya. Non, non, non. Amañ eo brasañ parkeier setu. Ah, brasañ parkeier! En Amérique déjà. Ya, ya, ya. Hop, et on enquille comme ça dedans là. Et c'est pas mal. Mat eo ivez, hein, mais. Voilà. Et on met l'élastique aussi. Alors c'est à l'anglaise? L'anglaise compliqué. On c'hell ober breton eget ar L'anglaise compliqué, ça c'est sa spécialité. Memes Mario, mis Plijet amañ ivez, ar ganienn zo petra? Un ruisseau. Bon, là, c'est un camion en fait, hein, c'est ah, oui. une faille. Ah, ya. Ah, ya. Penaos e lavaroc'h amañ e-barzh ar foenneier ha evit lakaat an dour da ru? Erc'han, kanioù, quoi. Erc'han, erc'han. Ya, hag, Hag ar ganol, c'est la rivière quand même. Hag, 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 gouver pe gouer a vez ket Ar gouer, ar gouer, ya. Ar gouer e keñver Un, un, un petit ruisseau, quoi. Hein. Hag erc'han zo bihanoc'h c'hoazh? Ec'han evit dourañ gwechall, Ya, ar ya, foneier. Ya, ya, ya. Hag ar re veze lakaet a-dreuz ne oa petra fardelloù pe... Ah non, fardell, Fardella le fa- zo stanka. stanka. Ya, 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 a-dreuz quoi. Fardell an Pa Drenneg. c'hoariet domino pa lakaet er par. Ya, Fardella. Ya, ah, ya. Fardell an Drenneg, ya. Ah, ya. Eo evit an dour. Ya, ya, evit an dour, gwazennoù dour, quoi, ya. Ya. Doura. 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 Ah, ya, doura. Ah, ya. Doura. A-foñs da lakaat dour. A-foñs, er c'han. Ok, ouais. Er c'han ne vez graet quoi, da lakaat an dour. Da zont da da an eienenn. Ya. An dour za... Gant ar machine. Ya, hag dour de vez fardellet war moder da sevel, Gant an da vont war ar fenok. Er c'han pe mer, mer a gan. Mer a gan e graet, ya. Hag alies e get kerken an miz du, evit kaout geot da drouva da lakaat Ya. Touzelan. Ya. Ah, ya, gant al Da Ya, met douret da bred e veze geot da drouva. Dour an asmen, Deomp ket. gant ar boutoù koad. Da dour a geot, a renke lakaat kolo fresk gant an derb. Hag an treñch da da d'ober ar... Da war ar c'han, da gempenn ar c'han. Ya. Ah, an treñch. La var n'eo ket... Ar var. La var, déjà, Quand il fallait des boules et tout, là. Comme, La gravach, pardon, c'est quoi Ar c'hravas. Ar c'hravas. Da ziboul an, ya. Diboul an geot. Mamm, ket gellet mont gant c'har betek, a fenok, quoi. An eskenn bras zo ivez, deus ket? An eskenn bras, ya. Couteau de prairie. Ya, ya, ya. Hag petra eo er park petra eo amañ bremañ beus ket labouret er park petra eo. Bonok. Er park Leton. Er park Leton. Er park Leton. N'eo ket er Fenok, hein? Non, non. Er Fenok, c'est une prairie. Hag er- Prairie permanente, quoi. Ya, ya. Hag er prat. Er prat zo ivez. Et un terrain un peu humide, quoi. Ah, ya. Et qui n'est pas travaillé. Ya, ya. Hag emañ er park Leton. Emañ er park Leton. Ha penaos e lavaror, j'ai une pelouse devant ma maison. Ah, dra-he, a zo re nevez. N'eus ket deus ket war ballen ma mamm. Alors que letten, letten, leoten, letonen. Heoten. Hein? Une herbe. Ya. Er heoten. Er heoten, geoten, ya, mais Tout ça, letonen. Une pelouse, hein? Tout ça, letonen. Fréquence année, nag a pevar-ugent pik seiz pe 91.7. Un dal e skignon millet, skigna, skignarion millet war an internet, arvorig.fm.com. Ben dilun, oui. Ah bah oui, eiz bloaz zo bremañ, e labouran e Arvorig FM, ya. E pelec'h peus deus ket brezhoneg? Desket meus brezhoneg e Stumdi, e Landernez. Na honz eo ar c'her a gwezenn a oa e barzh ar vro. Na honz eo ar c'her a gwezenn a oa e barzh ar vro. Alies deus bet lakaet kalz a dud da gano. Alies deus bet lakaet kalz a dud da gano. Da gano ha da zañsal pep hini verz e vo. Da gano ha da zañsal pep hini verz e vo. Me eo Jakez al lonker ha me meus graet valot. Me eo Jakez al lonker ha me meus graet valot. Ar chistr a zo el liker a pa vez lesket pur. Ar chistr a zo el liker a pa vez lesket pur. Ya da galz a vretonet en deus graet plijadur. Ya da galz a vretonet en deus graet plijadur. Met pa vez brein e grichou emañ ret ar vezenn kouezhañ. Met pa vez brein e grichou emañ ret ar vezenn kouezhañ. Ganeoc'h ivez bretonet c'hoarvezo memes tra. Ganeoc'h ivez bretonet c'hoarvezo memes tra. E Kerne e wesop e regus em tro ar gerioù setu. E damni in reir en tamm bihan a wechoù. Hag sañset e barzh ar frazenn me eo Jakez a Lonker ha me 'm eus graet valot pep hini a rank lavaret e anv sañset.